The best thing about tonight's that we're not fighting. Could it be that we have been this way before? I know you don't think that I am trying. I know you're wearing thin down to the core. Todos recordamos aquel primer día con tan solo 3 años en el que entrábamos a clase. Ese era el comienzo de nuestro cuento, un cuento lleno de color y despreocupación, en el que todo eran risas y diversión, en el que jugábamos a ser mayores, convirtiéndonos en los protagonistas de ese cuento, nuestro cuento. Entrábamos sigilosos de la mano de Teresa, ya que no sabíamos lo que nos esperaba adentro. Era algo nuevo, como un inmenso castillo en el que nosotros éramos los más pequeños. Recordamos como si fuera ayer las salidas al galacho, que se repetirían constantemente a lo largo de nuestro cuento. Nuestras primeras clases de inglés con María José, el típico encierro de vaquillas con Manolo, en el que convertíamos el patio en nuestra plaza de toros, y sobre todo el juego que posiblemente más nos gustara a todos, con el que nos poníamos nerviosos a ver cuando decían indios contra vaqueros para salir corriendo. Loved you from the start. Oh, but hold your breath, because tonight will be the night that I will fall for you. Todo esto se nos pasó sin darnos cuenta. De pronto estábamos subiendo las escaleras a primaria, donde pasábamos de ser los mayores de infantil a ser los pequeños. Fue un gran cambio, donde comenzamos a llevar uniforme y chándal. Las cosas eran diferentes. En vez de mancharnos y estar todo el día jugando, pasamos a aprender a leer bien con Elvira, a multiplicar con las técnicas de Mari Carmen del Río, a aprender inglés con Cilia y sus verbos irregulares, y a dibujar con María José. También aprendimos a hacer postres con María Jesús. Chara nos enseñó a tocar la flauta, Feli con su cuento de las historias de las brujas, y Manoli siempre ayudando en lo que necesitábamos. Pero no era todo estudiar, también nos hemos divertido. Hemos tenido nuestros buenos momentos en los cuales a veces hacíamos excursiones, donde todos recordamos aquella excursión a Borja, donde construimos una cabaña. Pero cuando nos empezaba a gustar esto y ya estábamos acostumbrados a todo ello, dimos el último paso, un último escalón donde veíamos todo muy lejos. Pero sin darnos cuenta, hoy es el día de la despedida, donde todo va a terminar. Aquí termina parte de nuestra historia, pero comienza otra. Creo que nadie hubiera llegado aquí sin ayuda, mejor dicho, sin vuestra ayuda. Agradecerle a profesores, padres, madres, hermanos, familiares y demás gente que ha estado apoyándonos en todo momento. Cada profesor nos ha aportado algo bueno en estos últimos años. Mariluz y su forma de estudiar los minerales. Mari Carmen con sus 1.000 y 1 historias donde todos escuchábamos y disfrutábamos. Carolina, que aprovechaba la pizarra al límite y con su típica frase de pimpollicos de canela. Asun y sus salidas de teatro de inglés. Cristina, ella siempre sabe cómo comportarse y qué hacer en cada situación. Juan con sus típicas frases en la pizarra. Carlos Aparicio, el cual nos ha sorprendido este año con sus dotes de cantante y de buen bailarín. Jorge, eres un crack. Siempre has hecho lo posible por conseguir lo que nosotros queríamos. Lourdes y su manera de ver la vida de una forma artística y divertida. Inmaculada y su gran filosofía de la vida. Merche, apoyándonos siempre para mejorar nuestro futuro. Fernando, no sabemos ni lo que decir de ti. Demasiados buenos momentos y nunca olvidaremos tus típicas frases como Carpe Diem. Y por último, Chema. Y sus chistes malos con los que lleváramos el día que lleváramos nos sacaba una bonita sonrisa. En serio, gracias por todo. Lo hemos pasado muy bien a vuestro lado y aunque no lo creáis, os echaremos de menos. ¿Quién os lo iba a decir? Ha llegado la hora de decir adiós y simplemente continuar el camino, perseguir los sueños. It's even fair, but I'm wasting time.
Nada para seguirla, te cambia y no piensas en lo que te olvidas. Y te despiertas un buen día, lo ves todo al revés. Miras atrás, ves tu camino, el que hicieron tus pies, y mandas besos para todos los que volverás a ver. Tantos recuerdos enlatados en fotos de carnet, en lágrimas de ayer, en todos los momentos que a tu lado yo esperé. Que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo tantos sueños que recordar. Que cuando me vaya y coja ese tren una vez más, y ya no entre por mi ventana ese dulce olor a sal. Que cuando me vaya de aquí, de mi tierra, de mi gente, de mi tierra, la que me vio nacer, la que me vio crecer, la que me vio ganar y me enseñó a perder. Que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad, tantos sueños que recordar. Que cuando me vaya y coja ese tren una vuelve a estar a la hora de partir. No
los recuerdos servirán para no sufrir. Tantos años que viví con el miedo a naufragar, hoy no puedo esperar más para ser feliz. Con los años volveré, otra puerta se abrirá, pero hoy cierro mi pasado sin rencor, sin más. El poco amor que recibí, los recuerdos servirán para burlar al olvido. Nada va a cambiar, iré a por ti en donde esté. Es mi manera de empezar a vivir otra vez. No olvidaré, nunca podré, lo que se queda aquí con el corazón en pie. El poco amor que recibí, los recuerdos servirán para burlar al olvido. Nada va a cambiar, no olvidaré lo que me dio. Todos los años que viví a fuego lento se grabó, por todo lo que nos unió me hice fuerte al decidir. Y me destroza el corazón en el momento de partir. Iré a por ti, no quiero, donde esté. Es mi manera de empezar a vivir otra vez. No olvidaré, nunca podré, lo que se queda aquí con el corazón en pie.